Malɛ kɛ thiaŋ ca yɛ nyuɔ̱ɔ̱r kä Duŋdi̱t Media kɛ cäŋ 29 kä pay 12 kɛ ruɔ̱n 2025. Ɛ ɣän Mak Baŋot Gök. Bä yɛ nöŋ läri ti kɔn la nöŋ yɛ ni ciaŋ kä Duŋdi̱t Media ti lat kɛ rɔɔdiɛn rɛy Junub Sudan kɛnɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n in dɔ̱diɛn. Ɛn walɛ kɛ cäŋ 29 kä pay 12, Duŋdi̱t Media bɛ ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ tin ci tuɔɔk kä Nyirol County kä Laŋkɛn kɛnɛ surrounding area. Nɔmɔ bakɔ nöŋ yɛ la update mɔ special kɛ ɣöö kɔn diaal ca nɛn nɛn min ci tuɔɔk ɛ walɛ kä Nyirol County kɛ gua̱a̱r ruɔ̱n waŋändan. Min nhiam bɛ la ɣöö ba condolence message bakɔ ka̱m cap ti kɔn tekɛ Nyirol County ala gaat bal. And generally bakɔ la Nuääri kiɛ Lɔw kɛ ɣöö lɔcdɛn diaal ɛ jiääk min ci tuɔɔk ɛ walɛ kä Nyirol County. Yey kɔn diaal tekɛ kä Nyirol, pär kɔn kɔn diaal gua̱thni kɔn diaal kɛ mi ci tuɔɔk kä gaat kɔn kɛnɛ män kɔn kä Nyirol County this morning. Nɔnɔ condolence message mi a yiëë raan gua̱a̱th tëë thi̱n ɔ banɛ jɛ kä ji̱ Nyirol kɛ ɣöö ci mi ciek kɛ nɔmɔ cɛ tuɔɔk dhɔriɛn. Min bakɔ ruac jɔɔdɛ walɛ bɛ la mi cɛk cɛk kɛ gua̱a̱th ca̱ŋ da̱a̱r mɛ kɛ ɣöö situation yɔ lat Nyirol ɛ jɛn la topic. Kɛ ɣöö min daan kɛ gua̱a̱r ruɔ̱n waaŋ ɛ ŋot ɛ ker i̱ nhial i̱ bo̱k. Cɛ te group of SSPDF la element tëë kɔn tëë a juɔc raar kä Wa̱a̱t tëë ci wä kä Padiŋ. Cikɛ wä jiɛɛn kɛ kä Padiŋ kɛn wä kɛ dhɔr mi la cual Panyaaŋ. They were trying to reinforce their group, group diɛn mi te kä Panyaaŋ mi bo̱th kɛ Gatkek Tol Cɛk. Mɛ cikɛ jiɛɛn ɔ kä Padiŋ, jälkɛ kɛ dɛy mäcni ti kapkɛ, ca kɛ intercept, SPLM-IO ci ko̱r ɛmɔ ci nyieny. Kɛ gua̱a̱r ruɔ̱n waŋdan canɛ liŋ ko̱r ɛmɔ yakɛ joc. Baat mi ci ko̱r ɛmɔ nyieny ci riey nhial cɛ bo̱k kä Laŋkɛn, which is a coordinated action kä kɛ kumɛ. Mɔ ci riey nhial mɛ bo̱k kä Laŋkɛn ɔ canɛ nɛn riey nhial cɛ bo̱k cɛ pɛn kä Thuk. Bi cɔal i̱ Thuk Dukliɛ, the center of Laŋkɛn. Gua̱a̱ndan kɛ run waŋ kɛ thaap bädäk, ci män diaal cikɛ jiɛɛn rɛy cieŋ kɛnɛ nyier, cikɛ ben kɛ kuakiɛn, ca duɔt nööŋ, ca jɛ nööŋ, ca cak nööŋ, kɛ muɔ̱ny muɔ̱nykiɛn ti kɔak kɛ ya nööŋ kä Thuk. Then that was the target of riey nhial. Cɛ kɛ bo̱k, cɛ nɛy da̱ŋ 10, mostly women kɛnɛ children, kɛ nyier, cɛ kɛ näk. So we see the picture is a grim picture. Mi ci kɔn diaal kɔn Nuääri diaal ci lɔcdan cɛ jiɛɛk. That picture kɛnɛ picture i̱ tuɔɔk kä Nathir, they are the same. So the year kua kɔn remind kɛ kɛn ti yɛn tɔ̱rɔ̱ kä ɣöö we are in the mid of problem kä country. Mɛn cɛ tuɔɔk mi cär kɛn nɔ, ca kɔn lat ɣöö nɛnɛ ci nɛy ti yɛn nɛy tɔ̱ cikɛ li̱w. And we send our condolences to them. Mi lar kɔn kä ɣöö there is no surprise kä situation mi ciɛ nɔ kä Laŋkɛn. As we know, te kɔn rɛy ko̱r. Te kɔn rɛy ko̱r mi anything can happen. And the good thing ɛ ɣöö thil ram bi ji̱ Laŋkɛn blame, kä thil ram bi Lɔw blame in general, kä thil ram bi SPLM-IO in that area mi bi blame kɛ what happened today because cɛ bäkɛ piny. Duŋ mi ko̱r mi ci jiɛɛn yɛn, gua̱a̱ jiɛn ɛ thi̱n ɔ, kä nɛy ti kɔn ɣöö wa gaat näk, ca kulɛ pal wä kɛn cap kɛn SPLM-IO, this is where we can blame them. Mi cär kɛn ɔ, go̱o̱rä ni measures kä community. Kä ɣöö di mi cɛ la area mi bukɛ, not only in Laŋkɛn, gua̱th ɣɔ̱kiɛn rɛy Lɔɔkä tin tɔ̱ most populated. You talk of Akobo, you talk of Walgak, you talk of Laŋkɛn itself, you talk of Mɔtɔt, Mɔdit, Pieri, Pul Cuɔl, Pathai, gua̱th diaal kɔn ti nɛ kɔn thi̱n this time need to take care. Bi yik take kɛ measures ti ba put in place again. Kä ɣöö cɛ la ko̱r mi bukɛ ni naath. Bia buɔy kɛ ɣöö cia rɔ bi duɔl, bɛ thil duɔl, bia market bia limit. Amäni mi ci situation cɛ lɛ wä piny. So mi cär kɛ nɔ kɛ measures ti kɔn go̱o̱rɛ Lɔɔk gua̱thni diaal tin bukɛ. Kä ɣöö bia rɔ̱dun niɛk, bia Kuoth bia luäk ɛ ga̱ŋ. Min rɔ̱diɛn ci rɔɔdɛ lat, cär kɛ ta̱a̱n canɛ lat about Padiŋ kɛnɛ Panyaaŋ. As we said, ɣöö nɛnɛ ca kɛ intercept in the morning hour by SPLM-IO, ca kɛ joc, ca dɛɛkiɛn ca kɛ ɣar. And then ba da̱a̱k ci riey nhial cɛ wä bo̱k kä Laŋkɛn. Mi riey nhial bo̱k ci naath ca wäth kiɛ luɔc kä riey nhial ci bo̱k kä Laŋkɛn. People were trying to reinforce. Go̱r ko̱ dee na wä guil kä Laŋkɛn. Ci kɛn nɛy ti kɔn a juɔc kä Padiŋ ca lɔ organize, cikɛ lɔ ben, ca na lɔ mak kɛn. Ca SPLM-IO mi tɔt mi duɔth kä area ca kuɔt tëë thi̱n wäärun ca lɔ mak ca ɣɛl ni tɔt ca kɛ lɔ cuath. And then people turn back. Ci ko̱r jiɛɛn kɛ gua̱a̱th caŋ da̱a̱r dan toward Padiŋ. That is information we are receiving today. Ɣöö Padiŋ kɛ gua̱a̱th thiaŋ ɛmɛ information kɛ wä kɔn wä luäŋ ɛ jäk yɔ ba kɛ la̱t yɛ kɛ ɣöö ŋui̱ tuɔɔk thi̱n. Padiŋ ɛ jɛn te Bol Makuëëc ni mɔ. Ɛ jɛn te government ëë ca cɔl mɔ headquarter of Nyirol County Riek Ga̱a̱c but mëë cɛ relocate kä Laŋkɛn. So nɔnɔ banɛ thuk ɛ liŋ yɔ and that will be the final. Kä Nyirol County kä ɣöö mi ca nɛy rɔ joc kä Laŋkɛn kä Padiŋ. So Nyirol County will be free of SPLM-IG by today. So banɛ kɛ liŋ kɛ akbar kɛ yɔ kɛ gua̱a̱c rɔ lɛl kɛ jɛ mɔ. Akbar ɔ kiɛn ɛ area of Wuror. So we talk about Wuror yesterday. Can ti ŋuan yan lat kui̱c Wuror kɛ ɣöö Wuror gua̱a̱c ci duɔth. Cɛ la ni Yuay. La rɛk Yuay. You know all the payam of Wuror kɛn diaal, including Pathai yesterday night kɛ ɣöö ca control SPLM-IO. So we talk about ɣöö nɛnɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Yuay cɛ tekɛ desertion mi di̱i̱t, but mi tekɛ clashes kam cap tëë ca nööŋ kɛnɛ dee jɛ te rɛy rɛ̈ɛ̈k. So kɛ wäär thiaŋ ci nɛy ti ŋuan cikɛ jiɛɛn up to this morning ti tɔ̱ decni. Ŋot kɛn SPLM-IO kɛn cop rɛy wec. So mi luni ɣöö the operation that will come kɛ next day will be very simple. Ci bɛ operation mi di̱i̱t kɛ ɣöö bɛ thop force mi ba jäk kɛn kä Yuay. So this is the development in dan tekɛ areas. We cannot talk about ɣöö nɛnɛ the SPLM-IO today kä area of Yuay ja wunith. Kä what are the plan on the ground? 'Cause these are military issues ti ba discuss ji̱kɛ. But in general picture, we are in a good hand. Te kɔn kä ciaŋ mi but ci mi da̱a̱n cɛ tuɔɔk kä Laŋkɛn cɛ la surprise. Tɔ̱ kɔ kiɛn tɔ̱, we are still going well kä our plan kä area of Lɔw. Tɔ̱rɔ̱ kɛn diaal kɔn dee kɛ no̱ŋ yɛ walɛ kɛ gua̱a̱th thiaŋ mi la nɛy wä bɛ la brief. Finally, we had all the information, but cap, ala cap cieŋ jaak ti canɛ ruacni kiɛ liŋ kɛ these following days. So cap cieŋ jaak cikɛ restrain. Now they are not part of SSPDF. Kä Yuay cikɛ nɛy ti bi nyieny kɛ Lɔw. As we know, ŋäc kɔnɛ kä ɣöö cɛ rɛ kɛ ta̱a̱ la la̱t kɛ kɛ kiɛ ta̱a̱ ca la̱t kɛ pan ɛ gaatkiɛn ti kɔn tekɛ SPLM-IO. Ca la̱t kɛ very clear ɣöö SPLM-IO mi te rɛy Lɔɔk mɛ ɛ duŋ gan cieŋ jaak ni kä commandos kɛ. So mëë ca kuën kɛ ruac ci ruac mɔ ɛn raan. And of course ɛn yɛ raan kä gaat cieŋ jaak ti kɔn tekɛ SPLM-IO tɛkɛ thuk duëëliɛn, tɛkɛ ciɛ mani, tɛkɛ nɛɛkɛ. Within ciɛ Päl Kɛɛr, within ciɛ Mac Kɛɛr, within ciɛ Kidiet. So there is no one mi bi ɛ lar ɣöö nɛnɛ i̱ ɣän käp kɛ mɔ kä cieŋ jaak i̱ ɣän dee ɛ lar te mɛn. That mean ruac ɛ lar kɛ pan. Wur mi la cual i̱ Gatkuɔr Gatluak cɛ thɛ gua̱a̱dɛ this morning. The only thing ɛ ɣöö Lɔw bakɛ urge not to involve kä ko̱r SPLM-IO kɛnɛ SPLM-IG. A lapɛ ko̱r decä kɛnɛ dec. So ruac mi ciɛ jɛ nɔ bi jɛn dee kɛ no̱ŋ yɛ plus all the thing ni kɔn yakɛ lat cɛ condolence message dan wä kä ji̱ Nyirɔal kɛ mi ci tuɔɔk kä walɛ. Dee nɛ yɛ cɔl wä kɛn update ni kɛ gua̱a̱th thiaŋ amɛ kä Duŋdit Media. Ban la wä jiɛk kä te wä kiɛn ba wä no̱ŋ yɛ yɔɔk thiaŋ tɔ. Wa shukran.